buzzing when I show you in a flash. Girl, me No, like they make sweeney near like agam gentle reeve off berla to ahner that had jump agam as stilga agus such a cool like Hussy like makuntas agus ahner like Hussy shin amach just of berlogs and shin. I was like, actually, do you know what? Kai he me rudigini like tagel gagam before them rudigini eilish as in shin like just car shake more them. So yeah, so like Neil brother be jump on come as berlog a full like some sauce we should. Yeah, no, she my shin. So Moya, do you wish constart you? Come on, get to hin, go on, so Keshtahain, I rasted you Aaron Wells talked Reeve. Just my Gaeltacht Cara Capam Colostabridge around the first that he's doing all August speak like just then Scott Agam with Roland Rash like ruin chance like Bill Rash Mardal Rahan Amara. Ah, Holland. August I'm quiven at the hay course as the Gaeltacht. Yes, quiven Nero me Gary Gull be me Cooner Bishak mar Drassel me like Bunstall and Gilga Drassel me Mansell Berla. Agus ní ro mór an daoine ó scoil ag dulgadtí an Gaeltacht as dúirt Moya ag dasal Moya ar an Gaeltacht chéine agus dúirt le like táú níl ra agus caihí dulgadtí an Gaeltacht agus ní ro aithneagam ar duine bébé am bléin a roig dul so bhí ahan duine eile like na chalí ní sinne agus na chalí ní cooler and I was just like oh ní láthí go bhar na chalí sin go mór so like bhí me ach an sin like taréis an chéad beidir trí lá bhí si just like ní ro mé géirí so yeah clubní bhí sin doá sin an bailach tuairlaíonn sé ceapam gohorthan ar haint with a éonar go meascan Holland ach sin like taréis sin chuí mé arás le na colony ó chun déon lú agus níráithne agam or who like Hannah féin ach an sin like na blinte a rééis sa rééis fi muidir like oh sa chat céine so bhí si just like carja goni mar sin go Holland sin an bailach crohíonn siad yeah in the groupie sin exactly an bhfuil cuimhneán is fear leat ón Gaeltacht oh sin ceis mai beidir be like curtha bug an trá agus just really mar sin like a ag séar an trá canu just like classic really gosúla sin ar an na firste bhí like thuras saháin gotí an bailú beag seo like chahan lia ní ro sé like just bailú inta beag ach bhí sé like an rud is sketch mini riamh a tharú mar bhí mé like just like as an cáiste as an rang gur lá óháin agus like nuair bé am an inis like just like it's bailú it's super bailú agus like sin agus sé an rud is far nuair bhí mé like so yeah beidir sin agus just na céilethe like agus bachanrad mar sin Holland céin Gaeltacht is fear leat like céin cantar Gaeltacht caihí mé cantar dúna all agus ran na firste gothairithe dil mé arás ran na firste mar ceanara an sin nuair bhí mé éis sinne so debar mé sorry ar rintcursaí defra le ran na firste agus níl like Jamie or Neil mór an taithí agam a Gaeltacht eile drastal má dearthar ar óscoile in Connemara in Letterfrack agus like just is even lum Connemara ach ní ro mé riamh or like ina siar nó chicken sin ar na bucket list chun take sin class an gapan tú go bhfuil leidú ag teacht ar an méid gohfuil gus a tír nu an bhfuil siad fás sin ceis in de simúil agus mar chur tusa an cheis sin orm an like an bhain seáte dearthain go dúirt ar go háire ar na man sosialta ceapan ggóil an Gaeilge ag fás cinse mar tá daoine níos mó daoine bhfuil like dar lam tá níos mó daoine ag déanú iireacht agus níos mó cúnta sí Gaeilge agus tá daoine ag éirí é loirt agus aber tríd na man Gaeilge agus sin rud ar dói so yeah inis ceapan ggóil sé ag fás agus sin rud ionach like tá mise cópáisianta agus níl Gaeilge forfa agam mar thurbaí mar drasal mé ar bonscoil agus drasal mé ar scoil Lamberla agus an sin chail mé mar chaidún agus chail mé an gramadach agus really mar sin so bíam just ag déanú iireacht é a fiosú agus bíam nar bhéiseach like is chur an post suas agus béisi like bracla botún agus cuma mar an seanachil sin is far Gaeilge briste na
fearr le chluiste so aontaim go mór Déanann ag líor ach dearn le tá orthaid an gcuil go agat céinte le is léir sin céinte nó tá mo géal go scrífa rud é go eile mis fresh so bortha so yeah mar dúirtí like is léir go bhfuil dul chun cín ag an bhilge in am so síalta an bhfuil aon multi agat ar cén ciúntasí gcuil go le leanúint céinte tá an America no níl an America níl an America riamh ach tá neart so tá rint go háir le fashion inbhuanaithe tá thrifty jelly agus cleavage chat agus current siad really suit be fashion inbhuanaithe agus just an grassil fashion tá géalgóirí agus bíon session ag caiint faoi cuasaí LADTA agus just tá sé iad de gran like na memes agus gahar ginger iPod just bíon si a gcóna caiinte scéalga agus sin rud ionta jazz mar níl fá an cé go bhfuil géalga eici sin an fá go bhfuil sé costal a scéalga agus is bralam sin mar just go nádartha mintre meg obviously mar tá just chur ahanrud an si suas agus bíon ahanrud astraithe agus rud é mar sin ionta mai freisin agus oh my god an méid sin like cinse go bhfuil darmidjanta agus den gan ach tá like agus an sin rud go sú le blog TG cahar for sna géalga just a ggóir like rud é bíon ar siúil as go an dóí leat bhfuil mór an fustiíocht trí gháilge in éan agus th leir fi láthair in má haí níl taí agam th leir a gobar trí géalga diver mé th leir bhí sé le as fearla níú sé buint le géalga thbé ar an tuchar ach an éan cinse le agus go háir le déine chuir de thum ar an ghilga a bheith mar ábhar ranach well ruin like the roshi suas lumsa be ahan skull ar an ilan skull an géalga agus ní ceapan go mééis sé ranach a charbé is minseir é maiad agus bí caiint i gcónaí leis faoi seo like i brion sé a manscoil agus is minseir mata agus é ach like bé me chríbris do móil sé runach cos cinse bé na daine tá ghéanú é níos passionanta hiigim sin ach tá feib leis an múnú agus níl ceapan go feib le múnú ahanseanga in airan like kegel like an rankage and garman like other week cosúla sin caihí like réblúd bhí agan chuoi múnú an géalga freisin agus mana bhfuil sé ranach just no níl mé géirí si ag le churbé caihí an slí a bhfuil sé múnú astrú ar dús ceapan bhfuil in cílan sin like níl an like ní féidir le an fiber réitú like níl solution agam ach ní pacór gobé sé ranach cinnte no anna team lei sin céir an sin é de thom ar chuile bunscoil a bheittíir mar sin le an bringlo sin no but again sin like an bringlód Drastal me sé bunscoil agus bhí sin rud is far a rinne mar smóí dom ceapam like bhí passion eile agam bhí teanga eile agam just tána méid buntaistí le buint leis agus tá sim ag na páistí an sin béon teanga uanta bíon teanga eile níos éascan nuair atá teanga agad hana féin is féidir le smuoinú a gá teanga agus sin ru dínta táhacha like bhí mé léir ag an fi like sacólaach le atá buint le ga duine datangach agus is féidir lo nílas go mar an focail géalga ach like critical thinking agus is féidir lo dhéanú níos fearr margheallar tá gatanga acu so is féidir lo ru é defriúil a swinú faoi is léana defriúil so sin an bringo atá go mé achan man scóil ré nós as géalga cénta an dóí leat go bhfuil na gantrachta Gaeltachta an mhail ag an ceapis go bhfuil go háirithe leis an tar aniu fachaniu na Gaeltachta tá an méid rudééis sin eile le bhí na gachtaíag mag a faoi ógtá si mar ara a bhór ahanrud agus sin ó Gaeltacha tá si gosúla go rinne si darmid ar na Gaeltacha an agus an sin dúir sin ó caiimiid ru gan na dhéanú so ar an dothir tá ach na daoine sna Gaeltachta agus na daine bhfuil passion de faoi ceapan
gur tá sais like tinne lasta inis antu so tá na duine bhí passion a hana féin a bhád níos passion inis so níl tá siad ní a driblóid like ní ceapan go bhfuil like be an ggéalga fó son credim sin chéadm géad be an ggéalga an seo go jo agus ach caithí muidir ag na dhéanú agus sin suas go dtí muidne chun brú a chur ar an réaltas ceapam. Cinnte, dá sin puinte aontóch. Agus ó híomh an ghaeilge an muine tú úsáid as na servisi an muine tú úsáid as ein servis five trí ghaeilge. Well nuair tá sa bhála cinnte ach mé first nuair táig obair níl le tá cinse tána deisna sin agus caihí even sa bhála just buine usage as Gaeilge ar mar phone Swiftki tá sé just ar like bhí sé agam is féidir dat AI ar like Android agus iPhone ceapan tá sé ar dóid agus just rudí beag mar sin cos an sin má bhfuil tú ag arc ar na rudí as Gaeilge an tamar fad chur fios ar de chuid Gaeilge gan éireachtaíonú ceapan like just go nádartha cos tá tú ag arc ar sin an data sin an lá nó tá ag closecríomh réfuis nó rudigan agus tá Google agus like rudí mar sin as Gaeilge an freisin just chun de like tomidicus agam. Sin é go dtíir nó fair play tá sé like brala mé. Wow, agus an pointe tá agat ná an tomidicus like tá sin cótábhaach so sa lá an UN. agus an sin an fág go dúirt mé faoi like na chalíní agus na buléir le atá ar Instagram ag glóirte Gaeilge mar sin rud a dhéanann tú ar rénos bíon tú ar an Angelina rénos bíon ar Instagram agus Twitter rénos agus má tá rudí an sin as Gaeilge freisin is féidir le fólam gan smuoine faoi like is féidir le Duolingo agus féidir le dul chuig rangan agus rudí mar sin a chaithí tú iireacht níos móíonú mana bhfuil an am agus mana bhfuil cibé agus is féidir leat leanúpla daoine atá glóirte Gaeilge ar lína chur de fón as Gaeilge agus an sin tá sé tarlú gan ruidir bé jump agad so tá sé níos leisciil ach níos éasca. Ach go bhhaid níos spríúla le mohín féin tá má fón trí Gaeilge agus fecha mar WhatsApp ag filmíon focail nua a gach lá gan is cinnte bhí like actually bhí hack bhí scam like basic is in own me agus for me like scam checks so fragger me ni risk am gross scam like to walk be ma shan ma her generally sin rinne me sé ach the mo WhatsApp a like tri Gaeilge agus vi make eerie like rudi eile rash agus be like na phrasí technically like as Gaeilge so be like what like Focail nachfuil ólas agam ar I Merla agus an sin bhí mé géirí a chun si fólam mé as Gaeilge so silver lining sin gas ach an ceist dearnach faoin Gaeilge go háirithe so cén tábhacht atá ag an Gaeilge ditse Gamsa wow she just like cean na rudí is tábhacht dom it's even lo mé agus it's even lo an Gaeilge agus Nero an passion sin gcónaí agam go háirithe nuair bhí mé an scoile níró sé acha just leor an Gaeilge is sin sléomh a dólamar scoil agus níró rud like níró just níor hiic mé cé go táhacha bhfuil ach an sin nuair down tú like caidir bí ar star an na hairann agus rudí mar sin just hagann tú fiar cé go táhacha bhfuil sé agus tá sé córónach nuair a bhíon an gléir faoitanga eile beidir nachfuil bio anis agus an culture a bhain leis agus tá an like frásin tíirgantanga tíirgan anam agus credim go mór sin arc ar an na méid an star tá buinte leis an Gaeilge cosú le na seannaí agus rudí mar sin níl na rudí sin ag tíir bé eile atá si dágaine agus sin marar an Gaeilge agus is lé Beam sites like nás go an na daine so ma beam like ag siú láitigin agus cluisiim daine mé first kind of Gaeilge a gcónaí beam like dude it's just cos tá ag irí rá like the Gaeilge tá pobl línta jazz an agus tá áhan daine ag irí níos má tá Gaeilge agus tá tú géirí go bhfuil Gaeilge ag daine eile freisin so tá like
cardagent agam just mar sin like being an wheel get like damn him should like slightly like being a glick of like oh well look at our tattoo just yeah like she just to make eerie lorch is most is féidir lom agus léir freisin an pobl sin which we leir like is pobl an fáiltiúil iad na gailgóirí ar fad. Oh my god kinse agus bhí nuair hosí me se I chur suas like post a scéalga bhí fatuous arm kinse bhí mé burtha mar bhí mé like níl ma caiitin scríf intahaid te am sin ach so uanta ní bé me géirí bud ag a chur suas a scéalga ach má bh duine bhí like a géist ag smuoinú cosú lei sin nábé is cuma like is stocha nach cogmuid faoiara na botúnatá ag pos na daine eile is cuma sin ach like tá just like sin a gachan duine nach bhfuil bin ar bhíseach ach just buinú said má tá cúpla focail agad má bhfuil cruinneas ínta sabar agad is cuma just a chud géalga no gur mé agad sin go hálan na clisáil so céir Moya a sppraag tú chun cúntas Instagram dá theangach a bheith agat agus bunathe ar faisean inbhuanaithe agus an timpeallacht agus uair de haingt ar cníchas atá ag tuairliú sa soci. Well sppraag an cús faoi éon bhuanaithe bhí mé ag aber I London fahanne stíl fashion a ggur daine cosúile le Hollywood be agus lábit morgus chalíní cosúile sin like agus tá ínta bhí an bhí seo an bhí seo an fáras a caite agus taínta a bhí an an thugman fiar an méid sin a bhí chutha mú bhí just éidir teachta is ista sa doras ahan lá agus just like an sin bhí siad ag dul arás daine sipaí agus níú is gan callthir si trésin súnar hosí méid bhí sé céit engage faoin timpeallacht agus an sin runna mé níos nó taide agus thug mé fiar go bhfuil níl cearta déine ag na ban agus na fearrtá dénú na éidir a caiimiid go háirithe I sipaí cosú le Topshop agus H&M agus pennies ána cosú lei sin agus an sin tháinig mé chuntas cíomh chat ceapam agus bhí mé just like oh wow tá an calling teag duna aithnar a scéalga even lom sin agus sppraag sí meise so bhí me sé géirí an rud céine dhéanú just be caiinte scéalga bhain you suggest má chuid scéalga nuair táig aber like sa graber ní féidir lom géalga caiint mar níl géalga ag daine eile so bhí sé just five deis agam géalga leor agus buinú sa just an chuid géalga agus níl mé géirí bheith just inta rustí agus sin an fá an fragar sin jagar sé gur ceanglíonn tú an teanga leis an passion eile atá agat den timpeallacht agus éadi a hábháil agus gachard cosúla sin agus an gceapan tú go bhfuil tionchar ag an a gcónaí cluisimuid faoin glún Instagram an gceapan tú go bhfuil tionchar ag sin ar dégóirí agus síní ógus sa látá nniu ann maidir le fast fashion agus gachard. Cage bin cage mar bhí tionchar agams like bhí tionchar agams a suspidí an bhíonn se caite like má go meisi duine ag caiithú rud an jazz like cén si fuair siad sin agus tá siad có séir freisin like bhíon na éí an bhuanaithe na brandaí in bhuanaithe bhíonn siad le níos déire ceapam agus níos costaach ach bíon cinse agus bíon tionchar ítach ar mion daoine freisin agus sin inta conúirte ceapam agus ní higann daoine agus sin an áit sin bhfuil an conúirteach na rudí conúirteach má tá sé le subconscious gan skill an focail agam tá sé le just ní smuoineann tú faoi ach tá sé gcónaí pála agus ag gcónaí chu tionchar just mar mar bhí méidir glóir fao níos lua just tá tú ag ar Instagram nó ar Twitter agus tá na green grafan an agus gan smuoinú faoi tá si just ba cuadam ar cosúla sin cén fá nachhfuil motón cosúla sin like rudí mar sin ceapan agus is rud like caiithinn na brandaí seo na mélte euro ar na fógraíocht agus ar na tionchara agus cosúla daoine atá Love Island agus rud ag mar sin agus a caiithinn siad na mélte euro chun sin a dhéanú so cinse agus i gcónaí ceafam a gcónaí nuair bhí me sig fásus bhí nóirdíthe chu agam so an eating disorder agus bhí
a lán duna like bhí mé go doctorí agus go altrí fahinne sin agus dúirt cin an altrí sin like éigen na brandí seo le éigen siad airgid go dtí daoine cosúla sacólaíocht like éigen siad psychologists chun ráló ó well má churmuid suas postcosúla seo ceanú thir daoine na éadaí seo so cinse tá tionchar an drochar tá tionchar an. Wow. Agus níos muoíon daoine faoi sin uaireanta ceapam agus go háirtha mar luigh tú daoine as Love Island nó aine atá sais cáúil nó mar influencer sa látániu ann ag chur na lascanna sin ar fáil le haid boohoo ar Pretty Little Thing ar cabbé cólacht mar sin. Mar sin an bhfuil éon multi agat go aine atá ag smuoinmh ar a miona ahrú ó thaobh éide agus gur bháló éadaí a cheannach sna siopaí ceartnachtaach súlata nó ar Depop agus céird go díreach gur cuardómh a bheith ag fécinn amach le haid. Má dhéanaan cíal. No cinse Janet so smuoine mar cosúla daoine a bhfuil an a fiúlcheantóir nó vegan cosúla sin so ní vegan meise íhim like ólam banne íhim cáis rudí mar sin so ní caithí tú stop céad fin céad a chur le a ceannaíocht ach má churann tú leidú beidir le a ceannaíocht so beidir má bíonn tú ar siomh boohoo nó éasás nó cabbé siomh just beidir rála tain ó an bhfuil sidaí agam an caithí mé am gúine seo trotha agus má bhfuil má fragrann tú ní caithí ná ceannaí é so ní caithí tú like níl mise ní mis forfa churbí like mar íhim cáis bla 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 ach ní íhim fiúil sa sin céim beag a bhfuil níos fardin timppla ní caithí si bheith cúdíine a bhfuil mise just tá si like dumsa tá si sa spríhfuil mar is bralam se a hartnis is bralam rudí mar sin like tá si just níos simúil níos óhád níos séra de gra freisin tá léad óháin agam agus tháinig mé seo níos agam áigean ar lína so de gra like gur aber agus rudí mar sin caithim mise brísta géine ó Topshop so ach níl méidir géirí like an agad sin a caiithú a Topshop for ríis so téistí go dtí an shoppa just so bhainmuid ú so just Topshop mar sampla téistí go Topshop buin tríal as na éadaí sin i Topshop so chur na brísta géine art agus faian ceann a bhfuil an tos ceartit agus an da ceart nó go agus an sin tóg greengraft an lipage agus scríomh an lipage díach istí go dtí Depop nó eBay agus an sin is féidir leat an like rud céine a aisle ar lína so tá si just like is féidir leat try before you buy agus sin an five ceapam like Depop agus eBay or You're sweet me sin riomh like oh my god ba mé tú sa sin it's supposed to féidir leat buinú trí las cos Higgim sin like níl mise ceannaíam as Depop agus eBay inis a rééis ach barlam rudí a bhain trílas ar dús cos just ar agla na hagla tar ach leis an slí sin is féidir leat just de taide dhéanú agus an sin mai aisle agus just be like ach bí foiineach freisin ní like an 5 amháin cinse like má bhfuil mátá léna ban dí agam ní féidir lomsa siúlaisteach go dtí siop a chartnis agus ó be ceanan sin ach hiúlann tú seach go dtí pennies nó chicken be na mílte léna ban ag fannach dúirt so sin 5 amháin agam ach ceapan ggóil mé a bhád níos crothaíach inis le má éadaí agus ag fáilgréise agus tá sé bhád níos spríúil domsa ar rénos so it's just like céim na beaga chun difrimóra dhéanú ansimúil mágad níor smuoine mar sin an aon chur le Cos like an rud le siopaí carnachta má híonn tú go raibh saoil ag an rud river sin like tá gach písa sais is rud é in an aon ar like déanann sé an festis dit tá like tíléine sais stifriúil agus ní bheith an rud céine a ggéine eile riomh sin an so bhí me sé ag gcónaí siop hartnis like ógurú mé like cuimhnéim so cónaim duine ach ban cahar is congratam is é inara an cahar bhí is congratam so bhí méid le like an seachtain ó rachan muid an bus agus bhí méid ag siop dúirta dara
agus bhí me sé gcónaí géirí dul go dtína siop a cartneis cos tá na éí ní simúlan agus bhí séach í hena féin so even am sin freisin agus ní bh gcónaí an rid sin óniu me géirí be gléiste agusú gach daile ní béú gléiste agusú duine béala má bhfuil tú sipas na siop a cartneis nuair í ddíbá farípe. Ó ja, cínte. Agus chonig mé ar de chúntas comá chuir tú sús rudéigen ceapam seachtain ó hen Beiidir agus bhí tú ag leir faoi sin céir a dúir tú faoi ní caithí tú a bheith cóín ar tain an tamar fad má tá rud faoi le atá de dhí agus tá tú chun an úsáid a bhainteas agus tá sin níos éasca ort ris Jack chuig pennies nó férad ná bí códín ar tain ó héobh sin de ach muna bhfuil an gúna sin de dhí muna bhfuil chuné a chahabh faoi trocha nó férad mar luí tú gan é sin agus muoine gur an bailach sin sais. Yeah, kinse cos sa pobl inbhuanaithe tá an níl landíine ach tá rinstí sais inta déan faoi agus ó completely boycott agus hiigim sin ach níl sin níl sin ní féidir le gach daine sin dhéanú tá féidir go fóghríistí agus níl mé géirí fóghríiste dar lába a chaú tá taitstí agam so béir an belgadí pennies mar tá taits inbhuanaithe le fá láil agus táisteir séúna a tá cócastaach agus níl me sin an níl féidir matá agad agad agus mó an tám agad si iad a chaú agus a ceannach tean sin cinnte ach ar an drochar níl agad agam €50 a chaú ar pair bhríistí nó pair fóghríistí nó pair taits gosúla sin so cai tú just ní caiis tú bheith céad fin géad an áhar fáin just dear me gcónaí chur an ceistart féin an caithí mé é ex ar nó an mé sé bhí agam rudé mar sin cinnte? Cinnte muid faoi níos mó an sin carómuid leis an tímplacht an bailach sin just ó héobh muoinnig faoi Beiidir lá nó go eile an bhfuil sé seo ag plastáil agus mar sin. Ceapam gur sin é ó héobh na ceistena a bhí agam faoin tímplacht agus fast fashion agus gachar gur mí agus mar bhí sin an ceirech domsa mar garí níos chun síach faoi sin inis. Well tá mé sé ag gcónaí ag fólam ní sanolí mé ar charbé just roinim cad a bhfuil arolalas agam agus fúlagam gur choann sin ag duine ar bí sin friléiste but is just tá sé gcónaí a fólam agus tá sé just tá an méid sin ólas a mhaon sin ar an Idirlín tá bhid cód tá an tar an gohfuil an Idirlín agin agus is féidir an nuair é seo deanar taide héin agus é a bhérólas agin an sin. Well gur mí máthagos tá muid cóhfuil gasat Mohíim gur gohfuil an méid sin ólas nua agamanú. vi sé cojas kaint agus gur fuid sa fearsil a mé gan. Yes, absolutely. Gas agus. Tá gur míle.